Apa teteng funi Ucrania hane sang krimi kontra maromak na humanidade? Lider Massimo Igreja Católica Romana hateteng funu ida hane sang iha Ucrania iha nebe are civil sa submetido babuat nebe hanaran destruição indiscriminada ou crime hasoru maromak na humanidade. Papa Francisco hatole hirakne yani discurso anual ba diplomata acreditado iha Vaticano ba visão geral kona ba situação mundial. Hoje em curso la terza guerra. Ohin hanesan funu mundial la toluk nebe mosu iha mundo globalizado iha nebe conflito envolve o Seara Balum iha planeta diretamente. Claro, hanesan funu iha Ucrânia, nebe hamosu caso mortal no destruição, Rússia ataque infraestrutura civil, nebe hamosu ato violência, hode hamate ema, no ema balon mate tamba retentiru, balon mate tamba hamlaha, no balon mate tamba malirin. No destruição indiscriminada iha cidade hotu, no iha are luan barak ha soro cidadão, ne hanesan crime ida contra maromak no humanidade, no merece atu condena firme no claro. E va condannato con fermezza e senza esitazione. Pontífice ne hateten funu iha Ucrânia nebe hamosu caso mortal, destruição tamba ataque ba infraestrutura civil no ema rihum barihum usi Ucrânia la convida no balon mosmate tamba hamlaha no malirin. Imediatamente, Papa cita com a Constituição e o Vaticano nebe hateten funu hotu nebe hamosu destruição indiscriminada iha cidade ou are luang nebe afeta ba habitante ne hanesan crime ida contra maromak no humanidade nebe merece condena o firme no claro. Relacion ho caso rural Cuba e atina rihu ida atusia nene lurese rua, Papa Triste Tevez hanesamos agora ameaça nuclear aumenta no mundo da lei de tan sentitau no triste. Papa repete nha apelo pro inição total ba arma nuclear no hatete motivo ne imoral.